Good morning, dear brothers and sisters. We all kneel for the first Saturday devotion prayer to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Virgin Mary, O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary, with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. O most holy Trinity, I adore thee. My God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of have Jesus, mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Pray Mary, for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all, and our own nation in particular, may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga.
Asin huli kan sa imong kadunongan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian minaan padusag balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Uli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pag mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado sa ikatulong semana sa ordinaryong panahon, primerong Sabado kang bulan na Pebrero. Idulot niya ito ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving, kahagadan ni Joel Colliantes and family. Thanksgiving sa first year business anniversary of Freshata Sheikh, kahagadan kang Freshto. In honor of Immaculate Heart of Mary, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Pasasalamat man ni Chan and De Vera family, asin man ni Maria Teresa Flores and family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. For healing recovery of Elena Lazaro, ni Carolina Del Rio and family. To pass the criminology licensure exam, ni Patricia C. Campit. For healing and fast recovery of Aljade Abesoke Kangkwanan, who is in ICU, offered by Mary Ann Kuanan and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Sopardo Cantare and family, kay Susan Tang, Kantang family, Higino ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, kay Yolanda asin Rogelio kan Halili family, kay Melchor ni Leo and Cynthia Ramos, kay Tan Po Kuy ni Kanchan and De Vera family, Osos ni Maria Teresa Flores and family, Osos in Purgatory ni Antonio Chuba Uy and family, and sa kalag ni Mark J. Canbilaro family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Primerong aldaw kan bulan na Pebrero, pigkukonsagrata ang bilog na bulan, asin nagsasarig na ang mahal na Dios yaon sa pagtabang sa gabustang kadipisilan. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles at Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan. Tanganing, sa ngaran kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marhay. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Ginuno sa surat sa mga Hebreo. An pagtubod garantiya kan mga bagay na linalaom. Katibayan kan mga bagay na dai nahihiling. Huli sa pagtubod, inumaw nin Diyos ang satong mga magurang. Huli sa pagtubod, si Abraham nagkuyog kan pag-apod nin Diyos, asin nagduman sa lugar na ipinanuga sa iya. Naglakaw, day aram kun sain maduman. Huli sa pagtubod, nag-erok si Abraham sa dagang panuga, siring sa nakikihimanwa. Kaiba si Isaac, asin si Jacob, mga magmamanakan panuga. Nag-erok sinda sa mga tulda, mantang sa iyang hinahalat na makaabot sa sarong banwa na tinugdas. Ginibo asin itinugdok nin Diyos. Huli sa pagtubod, si Sarah minsan nga ni gurangon na, nangidam, naniwala na ang nagtuga sa iya maninigong paniwalaan. Dahil kaini, sa saro katawo na gurangon na asin haros magagadana, guminikan ang kadakol na mga aki, siring sa mga bituon sa langit. Dai mabilang siring sa mga baybay sa pangpang kandagat. Sindagabos nagadan sa pagtubod. Dai ninda nakamtan ang ipinanuga ni Diyos. Alagad sa indang natanaw sa harayo, asin ikinaugma ninda. Aram ninda, na sinda mga dayuhan sana, na nakikiagi sa daga, digdi sa daga.
Ang nagagamit kan siring na mga tataramon, nagpapasabot na sinda nagahanap kan tunay nindang banwa. Di na, di nasa isip ninda ang banwa na sa indang pinaghalian. Nagbaralik na kuta na sinda duman. Urog na marahay na dai ikinasupog nin Diyos na apodon na Diyos ninda. Huli ta nag-andam siya nin banwa para sa inda. Huli sa pagtubod, si Abraham binalo nin Diyos. Idinulot si Isaac bilang atang. Idinulot ang sa iyang bugtong na aki. Minsan nga ni sa iya, itinaw ang panuga. Sinabihan siya, huli ki Isaac, ikan magkakaiguanin kapag arakian. Siya naniniwala na ang Diyos may kapangyarihan sagkod sa pagkabuhay liwat kan mga gadan. Kaya masasabi niya to na inako liwat ni Abraham si Isaac nagarong hali sa mga gadan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagumawon ang kagurangnan, Diyos ng Israel, huli ta dinalaw niya ang sa iyang banwaan. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, huli ta dinalaw niya ang satuyang banwaan. Nagpadara siya sa to nin sarong mapangyaring paraligtas, sarong ni David na sa iyang uripon, siring na ipinahayag niya kaitong panahon, sa nguso nin sa iyang mga banal na propeta. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, huli ta dinalaw niya ang satuyang banwaan. Na ililigtas niya kita sa tong mga kaiwal, sa kamot nin mga nauungi sa to, nahirakan ang sa tong mga magurang, narumduman ang sa iyang banal na tipan. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, huli ta dinalaw niya ang satuyang banwaan. Asin ang panuga na isinumpa kay Abraham na sa tuyang ama, nganing dainin takot asin iligtas sa satong mga kaiwal. Makapaglingkod kita sa iya sa kabanalan, sa gabos na aldaw sa iyang atubang. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, huli ta dinalaw niya ang satuyang banwaan. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, pagkahapon, si Jesus nagsabi sa disipulos, mabalyo kita sa ibong kandanaw. Binayaan ninda ang katawuhan, nagsakay sinda sa sakayan na nalulunadan ni Jesus. Ang ibang mga sakayan nag-ibaman sa iya. Uminabot ang makusog na duros, ang sakayan hinahampas kan mga alon asin napapano na nin tubig. Si Jesus, yaon duman sa ulin, nagtuturog sa sarong ulunan. Pinukaw siya ninda asin sinabihan, Maestro, dai mo ikinakapurisaw na malulunod na kita? Si Jesus nagbangon, sinaway ang duros asin nagsabi sa danaw, magtuninong ka, untok. Nagtunong ang duros, asin naglinaw ang panahon. Dangan, nagsabi siya sa iyang disipulos, ta daw ta natatakot kamo? Ta daw ta daipa kamo nin pagtubod? Inabtan sinda nin makuring takot, asin ini an sa indang hapot. Sisay ini na kinukuyog kan duros asin dagat. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo.
Pag magayon ang dalagan kan sa tuyang buhay, pasil magsabi na nagsasarig kita sa Diyos, na nagtutubod kita sa iya. When things are going well in our lives, it's easy to say, I love God, I believe in God. Pero pag nag-aabot ang mga kadipisilan, mga bagyo, pag dai nasusunod ang sa tuyang plano, pag nagluluya ang hawak ta, asin naghihilang kita, o pag mayong kasiguraduhan ang buhay, diyan tunay na nasusukol ang pagtubod kan sarong tawo. Gamiton tang halimbawa ang sarong tawong nag-aadal na maglangoy. Maglangoy halimbawa sa swimming pool. Sagkod na may natutungtungan ang bitis niya sa salug kan swimming pool, ligtas ang sa iyang paglangoy, pasil magsabing, tattao akong maglangoy. Paano? Ang bitis mo nakatungtong. Pero pag yaon ka na sa hararom na parte kan swimming pool, pag mayong natutungtungan o nakakaptan, ibang urulay iyan. Magtitiwala man daw giraray siya, na malataw siya, na sunano dan niyang swimming skills, matrabaho, o dahil sa pagkatakot, malubog na sana siya. Arog po kainian pagtubod. Our faith in God is like swimming in deep waters. Nasusukol ang pagtubod kan tawo, bako pag solido ang natutungtungan kan bitis, kundi pagyaon kita sa kahararuman, asin mayong makakaptan, kundi ang Diyos. In other words, faith is tested not in comfort, but in difficulties. Napapatunayan tang padaba ta ang Diyos, pag dipisil ang dalagan kan buhay. Iyo po ini mismo ang nangyari digdi sa Ebanghelyo. Sarong aldaw, yaon sa bangka ang mga disipulos, kaibaan sa indang maestro si Jesus, dangan uminagi ang sarong subasko, a squall passed by them. Makusog ang duros, mahiro, mahukol ang dagat. Tandaan ta po na ining pag-iriba ni Jesus, ining disipulos niya, are expert fishermen. Haraluyon na ining mga parasira. Pero pag-agi kan subaskong ini, nagkatarakot man giraray. Meaning to say, ining nag-aging subasko bakong ordinaryo, takunan parasira, natakot, siguro makusugon ang paros, mahukulon ang dagat. As in, mientras pigpaparos po sinda, hain si Jesus. Sabi kan Ebanghelyo, yaon duman sa ulin, yaon si Jesus sa sarong gilid kan bangka, nagkakaturog. Dahil lamang apektado kan paghiro, kan tubig, kan pagparos. Kaya pinukaw siya, pinukaw nindaan sa indang maestro, bako tanganing maghagad nin tabang, kundi tanganing akusaran ang maestro ninda. Sabi ninda, Maestro, mata na, mayo kang pakiaram? Do you not care that we are dying? Mayo kang pakiaram na magagadan na kita? They were not asking for help. They were accusing the Lord. Buod sabihon kaining hapot ninda, nagtutubod sinda na makapangyarihan si Jesus, pero malinaw na nahihiling digdi sa pagkatakot ninda, na daisinda nagtitiwala na inaataman sinda kan Diyos. Yes, Lord, I believe that you are powerful, but maybe I don't trust that you care about me. Ano pong ginibukan kagurangnan? Sa sarong tataramon sana, pinasilensyo niya ang subasko, patunay na may otoridad siya sa gabus na linalang. Bako sana sa mga tao, bako sana sa mga demonyo, mga marumpot na espiritu, but Jesus has authority even over the waters, even over the winds. Dangan pakapakasilensyo niya kan tubig, kan paros, kinaulay niya an sa iyang disipulos. Bako tanganing umawon sinda, na naghagad sinda nin tabang, tadaiman nga ni, kinaulay niya ang disipulos niya, tanganing i-challenge sinda. Sabi niya, natatakot ka mo? After you have seen all the wonders, all miracles, all healing, dai pa ka mo nin pagtubod.
Pakatapos kan gabus na ginibo kong nahiling nindo, don't you have faith? Dahil ang tunay pong problema, digdi sa istoryang ini sa Ebanghelyo, bako man itong bagyo sa luwas kan bangka, kundi ang bagyo nin pagkatakot na yaon sa laog kan puso kan disipulos. Mga tugang pasil pong magsabing, nagtutubod kita sa Diyos, napadaba ta ang Diyos, pagmayo kitang inaagihan na problema. That is so easy to say, that I trust you, Lord. Paano maugma ko ngunyan, nakukuha ko ang gusto ko, nangyayari ang gabususog sa plano ko. Pero ang tunay na pagtubod, nagsasarig man giraray sa Diyos, minsan namamatian tang naglulubog kita. The first reading puts it very beautifully. This is one of the most beautiful lines in the letter to the Hebrews. Sabi digdi, ang pagtubod, garantiya kan mga bagay na linalaom, katibayan kan mga bagay na dainahihiling. Faith is the guarantee of the things hoped for and the proof of things unseen. Dawa day ko pa nahihiling, dawa linalaom ko pa sana, ang pagtubod, iyo ang patunay. I trust even when I cannot see. I have faith even when I don't have what I'm asking for just yet. Kaya, kung minsan arog man po kita kaining disipulos, minsan sa pangadji nagahapot man kita, kagurang nan, mayo kang pakiaram sa ko. Don't you care about me? Dakulon na po akong inaagihan, magabaton na po ang mga paasanon ko. Day ka lamang naghihiro. Haluyon na akong kakapangadji ka inihinahagad ko sa imo, day mo tinatao, mayo kang pakiaram. Pero ang tunay na pagtubod, nagsasarig, na minsan pagmati tang turog si Jesus, o minsan pagmati ta, silensyo ang Diyos sa pamibi. Aram ta na dai siya nagpapabaya. Bakong dakulon na kitang nahiling na milagro. You have seen many miracles in your life. You have seen many healings in your life. And yet, here we are asking the Lord, Lord, mayo kang pakiaram? Natutulog ba ang Diyos? Mga tugang, sa pagpuon po kan bulan na Pebrero, pagpuon tangon yan, magayon na hampangon ining mga kadipisilan na inaagihan ta. Anong kagabatan po ang inaagihan nindo? Anong bagyo ang nangyayari sa buhay nindo ngunyan? Nagtutubod kita na ang mahal na Diyos, itinutugot na mangyari ining mga kadipisilan, bako tanganing pasakitan kita. Nagtutugot siya na mangyari ang mga kadipisilan na ini dahil oportunidad ini para sa to na magtalubo sa pagtubod. Ipahiling ta sa mahal na Diyos na nagsasarig kita. Ililigtas niya kita, tatabangan niya kita, dahil siya matugot na maglubog ang satuyang sakayan. Sacrifice in your sight this day be pleasing to you. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa saimong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying ako aan sa mong mga atang, na sa pagpabanal ka ini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, huli kan namumutan mong aki, si Hesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo asin namundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa mo nin banal na banwaan, nagdupasya kan siya pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan angheles sa singgabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 at kagurangnan, Diyos ni mga mo, ang langit asin daga, palokan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Maladanan pinagiging, sa ngalan kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangnan, ipinamareta niya, ang pagkabuhay mo liwan ipinawayan, sa buhay ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles urog naan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo kan satong maestro. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siling sa langit. An sa mong kakanon sa raal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban.
Mga tugang uya si Yesu Kristo, nagpapatuninong kan bagyo kan satong mga puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin as akong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan an makakapano an panugang kamana na hinihinaw minsan kuyang dughang
Mamibi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami, warasan sa mo na kaming nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay sa imong atang danay lugod kaming magmuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Giraray sa aga, iyo po ang kafiestahan kan pagdulot sa kagurangnan, presentation of the Lord. We also call it Fiesta de Candelaria. We invite you to bring your candles for blessing in all Sunday Masses, beginning tonight until tomorrow. Gabus pong misa, igwang pagbindisyon. Sa Lunes, iyo po ang Fiesta ni San Blas. Saint Blaise is patron of throat diseases. Kung mapabindisyon po kamo kan sa indong lalamunan, please come to Mass on Monday. We have 6:45, 12:15, and 5:30 p.m. Masses. Ngunyan sa inot na Sabado kan bulan, awitan taan mahal na Birhen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Expes Nostra Salve, Ad Clamamos, Exules Filii Eve, Ad Te Suspiramos, Gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illus tuus, misericordiae oculus, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa hararom na pagsarig sa Diyos. Salamat sa Diyos.